nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Ayuhan nas ittaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u la'allakum turhamun. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek-sedherek kang dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, kita ngaos sarang-sarang surat kaping 103, surat Al-Asr, surat Wal Asri. Ada 3 ayat ya. Saged niki jenenge, Bang. Monggo niki surat Al-Asri kita baca bareng-bareng. Pun hafal to nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nah, kita mulai dari wal asr. Al asr itu artosipun masa, waktu. Wanya wa berarti demi, demi waktu, demi masa. Wal asri. Innal insana lafi khusrin. Sak temene menungso iku, inna sak temene al insana menungso manusia, lafi khusrin, yakti ana ing kerugian. Rugi menungso iku. Sesungguhnya manusia berada dalam kerugian. Apa semua manusia mboten? Ada perkecualiannya. Ada enek napa? Sing di kecuali ini bahasa Indonesia, ini bahasa Jawa ini napa? Njobo. Yang dikecualikan. Apa kuwi? Illal ladzina amanu, kejaba wong-wong kang padha iman. Wa amilus sholihat, lan ngamal soleh, padha ngamal soleh. Sing pertama nggih iman, nomor kali amal soleh. Nomor 3 wa tawasau bil haqqi, saling berwasiat dengan kebenaran. Wa tawasau bis sabri, dan wasiat dengan kesabaran. Terus niki ciri-cirine, tanda-tandane wong sing mboten rugi. Nah niku. Oh rugi kabeh. Sing ora rugi sapa? Ya iki wong papat iki. Kok wong papat? Wong sing duwe sifat papat iki. Menungso sing kagungan sifat sekawan. Apa? Amanu, iman, ajeng amilus sholihat, amal soleh, nggih. Terus wa tawasau bil haqqi, padha wasiat ana ngangkani kebenaran, wa tawasau bis sabri, wasiat kesabaran. Piye kuwi? Nah, sekarang kita lihat nggih. Maknanya sekarang. Allah bersumpah dengan menyebut masa atau waktu. Menawi Allah niku sumpah ngangge napa mawon pareng. Allah niku ingkang murbeng dumadi, ingkang nyiptakake sedaya menika. Sumpah nganggo wektu kena, sumpah nganggo menungso ya kena, sumpah nganggo kewan ya kena. Ning nek menungso, nek kula panjenengan sami niki kalau bersumpah kudu nyebut asmane Allah. Mboten kena kok. Sumpah demi bulan mboten oleh niku. Demi matahari mboten oleh. Demi Allah. Nah, ngoten. Itu loh ya. Maka sumpah kalau manusia harus menyebut nama Allah. Boleh langsung wallahi atau demi Allah, boleh demi yang berkuasa atas dunia ini, boleh. Yang dimaksud Allah gitu loh, nggih.
Jadi atau sebut nama Asmaul Husna, Ar-Rahman, Ar-Rahim, boleh. Ya, itu disebutkan begitu boleh. Tapi kalau nyebut nek cara wong napa? Cara wong Inggris ngangge by ngoten nggih. By the moon, the stars. Nek men ngoten lagu. Ngoten lagu napa ngoten niku? Ngarepe I swear ngoten nggih. Swear niku sumpah. By the moon, the star. Niku ditakokke niku. Kula tate maca ditakokke teng minta fatwa ini gimana itu kalau orang bersumpah begitu, nah gitu loh ya, bersumpah dengan apa ya, jawabannya tidak boleh karena manusia itu kalau bersumpah, kalau nek sumpah niku nyebut Allah, ngoten lho, demi Allah, wallahi. Tapi kalau Allah boleh menyebut dengan apapun juga. Kemudian manusia itu berada dalam kerugian, innal insana lafi khusr, kecuali tadi ya sudah dikecualikan. Siapa yang dikecualikan itu? Orang yang beriman, beramal soleh, berwasiat dengan kebenaran dan kesabaran. Itu yang tidak rugi. Ini bukan rugi nih wow. Sekarang kita bahas tentang al-asr. Al-asr itu ada beberapa penakwilan, penafsiran. Nah, wal asr itu nggih. Yang pertama zaman yang padanya itu terjadi aktivitas manusia, perbuatan manusia. Kaya sakniki nggih, bar ngisak tekan jam 09.00 misalnya ngoten niku. Itu namanya juga asar. Waktu, masa. Di situ manusia berkegiatan, berbuat apa? Tumindak. Nah, itu tumindak. Napa mawon? Ya sae ngaji, nek sing apik-apik ya ngaji, maca Quran, ulang, ngoten nggih. Sing elek-elek nggih, gaple napa? Ngombe, mboten ngombe teh mboten. Ngombe niku lho. Ciu, gitu ya. Napa mulai zina lah untuk bilang syari dalik. Napa narkoba lah niku sing elek. Tapi itu terjadi di satu waktu yang manusia berbuat di situ namanya zaman itu. Asar itu zaman, masa-masa. Nomor setunggal niku nggih. Nomor kalih waktu asar. Wal asr itu namanya al asr itu waktu asar. Memang diartikan waktu asar ya bisa al asr. Sejak tergelincirnya matahari sampai terbenamnya matahari itu waktu asar. Jadi sebenarnya mboten kok pas asar niku salat asar niku mboten, tapi dari tergelincirnya matahari itu zuhur nggih, zuhur nanti sejak sebentar kemudian waktu asar, tapi belum masuk waktu salat asar ya. Sampai terbenamnya matahari. Ini ku waktu asar atau yang lebih tepat lagi sejak matahari bayangan benda satu benda itu sudah melebihi tingginya. Nah, ngoten nek biasane waktu asar niku. Nek tiang dhuwure pinten? Sak meter, cendek banget nggih. Sak meter setengah misalnya ngoten nggih, sak meter setengah, sak meter swidak. Bayangane niku wis luwih dhuwur, luwih dawa tinimbang wonge. Lah niku sudah mulai waktu asar. Gitu lho ya. Bagian memaknai gitu. Terus yang ketiga tentang asar itu masa hidupnya Rasulullah itu adalah al-asr. Jadi zaman Rasulullah saya gesang itu waktu asar atau waktu masa hidupnya Rasulullah SAW yang terakhir sholat asar. Waktu asar itu maksudnya al asar wal asri demi sholat asar. Sholat asar itu kok penting kenapa sih? Sholat asar itu yang disebut dalam surat Al-Baqarah ayat 138 niku nggih. Sholatul wusta niku nggih. Al-Baqarah 138 kita cek nggih. Nah niki. Loh kok kleru? Al-Baqarah terus kok kleru ra? Wah sholatil wusta niku salat apa? Oke kleru. Kok 138 kok ra pas? Surat apa itu sing pirsa? Oh 238, betul 138 nggih. Nggih. Nggih, 238 ini kleru berarti. Benak iki sik nggih. Ndak kleru ini ndak kebablasan terus kleru terus. 238. Iya. Hafidhu ala sholawati wa sholatil wusta. Lah ini. Ini yang dikatakan salat wusta ini salat asar.
sebelumnya wis disebutke padha njaga hafidhu jagalah oleh kalian ala sholawati salat itu plus sholatul wusta. Padahal sholatul wusta kan juga termasuk di situ nggih. Wong juga termasuk salat. Mengapa disebut lagi? Untuk menguatkan. Lho niku lho. Disebut secara khusus, sesudah disebut secara umum itu untuk menguatkan. Jogonen salat-salat itu lan jogonen ugi salat wusta. Lah salat wusta ora mlebu ning kene, ya mlebu ning kene, ning ditambahi meneh, gitu lho. Dijaga. Kenapa? Amargi salat asar niku kerep-kerepe dilalek ning wong. Mergane lagi sibuk nyambut gawe. Gitu nggih. Lagi nyambut gawe, nek Pak Tani ngene besok sibuk teng sawah, gitu lho. Sibuk ning sawah. Pokoknya nek azan ki wis kudune jam 4, ngoten ta nggih nek teng desa nggih. Azane jam 4. Nek jam 4 engko nek diadzani ngasar terus kondur tekan omah. Lah kok lagi jam 3. Piye to? Azan kok jam 3 padahal nasare jam 3 gitu. Lah mengke biasane terus dadi nabrak maghrib niku lho nggih. Masalahe niku ngeri sidane terus dadi nabrak salat maghrib. Lah niku sing dadi masalah ya. Makanya disebut ini. Jadi sesuatu yang dipakai oleh Allah sebagai sumpah itu biasanya sesuatu yang napa? Penting gitu. Penting. Al-asar itu penting. Waktu atau masa atau waktu asar atau masa hidup Rasul atau sholat asar. Semuanya penting itu. Diterjemahkan apapun juga empat-empatnya ini semuanya termasuk hal yang penting. Gitu ya. Hanya dipakai sebagai sumpah. Terus khusr itu artinya kerugian. Innal insana lafi khusrin. Nah, khusr itu artinya rugi, binasa. Nah, rugi niku nggih ora bathi, tuna nek cara wong Jawa. Kelangan. Jadi mendapatkan sesuatu sedikit tapi kehilangan lebih banyak, itu namanya rugi. Kulake 10.000 didol payu 9.000, rugi 1.000. Kan ngoten nggih. Dan itulah manusia itu semuanya rugi. Terus siapa yang tidak rugi? Ya tadi Allah mengecualikan dari keadaan rugi dan binasa itu orang-orang yang beriman, wong sing padha iman dengan hati mereka dan beramal soleh dengan tubuh mereka. Iman itu kan ya, iman itu asalnya dalam hati. Iman itu dalam hati, diyakini, ya, terus diikrarkan dengan omongan, terus dijalankan dengan perbuatan. Itu jenenge iman. Jadi nek enten wong, aku ya iman aku, ra ketang ra salat ki aku ya iman, ora iman kuwi jenenge. Ora salat kok. Lho kan iman nggon ati, iya dalam hati itu ada, terus diikrarkan dengan lisan, omongan, terus dilakoni dengan perbuatan gitu loh. Nek wong ngaku iman ning ora salat, mboten iman berarti niku berarti bukan orang yang beriman gitu loh ya. Sesuk iki diengkas enten bodho napa? Besar itu Idul Adha, punya uang, punya harta, tidak mau kurban, lah itu tidak beriman berarti. Lah iya kok kaya ngono, lah iya lah wong duwe kemampuan kok ora kurban. Nek mboten duwe malah mboten apa-apa, ndak punya ndak wajib. Tapi kalau punya kok tidak gitu. Piye kuwi? Nah, berarti ditanyakan, iki iman apa ora kowe iki? Wong didhawuhi kon kurban kok ora kurban. Lho ning kan hukumnya ora wajib. Nggih, anggaplah hukumnya tidak wajib ya, karena memang para ulama berbeda pendapat nggih. Ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah muakkadah. Anggaplah sunnah muakkadah. Lah apa ya ora pengin entuk ganjaran? Anu nggih, ora pengin entuk ganjaran. Wong ya longgar lho. Kowe longgar diparingi Allah rezeki sing akeh, kok ya kurban kok ya moh gitu. Nah kan gitu loh ya. Maka ditanyakan keimanan itu tadi. Jadi beramal soleh dengan anggota tubuh mereka, saya dengan tangan, dengan kaki, dengan napa lisan, ngendika dan sebagainya. Terus tawasau bil haqqi. Tulisannya kaya sau pakai wawu nggih. Tawasau bil haq, saling berwasiat dengan kebenaran. Makna kebenaran adalah menjalankan ketaatan, meninggalkan keharaman. Taat, tunduk, patuh, gugu, manut itu loh. Itu taat. Pada Allah gitu, kepada Allah, kepada Rasulnya. Allah ndhawuhi kurban, nah dilakoni, itu taat jenenge. Allah ndhawuhi poso, sinaosa mboten wajib nggih, poso tanggal 9. 9 Dzulhijjah.
poso Arafah, gitu nggih. Dilakoni, perlu nih. Nah, didhawuhi karo Allah, lakoni wae. Ya gitu loh. Itu namanya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mboten kaya wong nika, wong budi lah, wong mboten wong mriki nggih, wong budi mrika. Iku nek dikandhani iki lho, enek amal ngene, terus takok sik. Kuwi wajib apa sunah? Ya sunah. Ha sunah kok dipaksa-paksa. Aku sak karepku to, nglakoni ya oleh, ora ya oleh. Ngoten. Nek enten sunah, jawabe ngoten. Terus malah dilarang, iki ra kena kaya ngene iki. Ra kena kuwi karepe haram apa makruh? Makruh. Makruh lakoni wae ora apa-apa. Lah makruh kuwi lho, kan ra dosa to. Makruh ki nek dilakoni ora dosa, nggih ta nggih. Nek ditinggal entuk ganjaran. Nek sunah, nek dilakoni entuk ganjaran, ditinggal mboten dosa. Kan ngoten ta nggih. Dadi sidane wong niku wau, sing kula omong niku wau, sidane sing sunah-sunah ditinggal kabeh, sing makruh dilakoni kabeh gitu. Lha piye wong jenenge makruh ki sesuatu yang dibenci lho. Dibenci oleh siapa? Dibenci oleh Allah jenenge makruh kok. Ya ora dosa ning Allah ra seneng, ora ridho ngoten lho, mboten remen gitu, enggak suka Allah itu karena makruh hukumnya. Nah, harusnya kan nggih sing makruh ki ditinggal, sing sunah dilakoni ngoten. Gitu namanya ketaatan ya. Terus meninggalkan keharaman juga ini jelas ini ya. Keharaman sudah tinggalkan, jangan pakai ditawar-tawar lagi. Riba ki haram. Yo nek akeh nek sithik kan apa-apa to. Mboten oleh riba niku sinasa sithik tetep ora oleh itu. Malah diancam oleh Allah. Fa lam yantahu fa'danu bi harbin minallahi wa rasulihi gitu kan ya. Kalau tidak mau berhenti kalian umumkan perang dari Allah dan Rasulnya. Tidak mau berhenti dari riba. Nika surat apa nika? Fa'danu bi harbin minallahi surat apa? Surat Al-Baqarah nggih. Jangan sing kemutan mboten. Nah niki fa ilam taf'alu surat Al-Baqarah ayat 279 ya. Dari 278 nggih. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, takutlah kalian kepada Allah, takwalah kepada Allah. Wa dzaru ma baqiya minar riba, dan kalian tinggalkan apa yang tersisa dari riba. Riba ki tinggalan kabeh nek sing dilakoni. In kuntum mukminin, jika adalah kalian orang-orang yang beriman. Terus fa illam taf'alu, jika kalian tidak mau mengerjakan itu, tetap nglakoni riba, fa'dzanu, maka umumkanlah biharbin minallahi wa rasuli, perang dari Allah dan Rasulnya. Diumumkan perang. Nah, perang musuh Allah dan Rasulnya ya apa ya menang gitu. Ya kalah mesti nggih. Fa'dzanu biharbin minallahi wa rasulihi. Kalau mau tobat wa in tubtum, jika kalian mau tobat falakum ru'usu amwalikum gitu. Jadi tidak boleh. Riba ini betul barang, sarak kitang sidik itu tetap rawleh itu. Nyilih 10, balik ke 11. Nyewelasi jadi ini wong Jawa iki. Kowe apa ora gelem welasan karo wong liya to? Welasane karepe nyewelasi lah, nyewelasan ya ora kena. Kalau welas asih sae, nek nyewelasi mboten oleh. Apa ngerolasi? Napa ngerolasi? 10 balik ke 12 gitu loh ya. Tidak boleh. Terus tawasau bisobri lah, ini berwasiat dengan kesabaran. Sabar itu sabar terhadap musibah dan takdir. Sabar terhadap gangguan orang yang disuruh untuk menjalankan kebaikan dan dilarang dari mengerjakan kemungkaran. Gitu. Jadi kalau kita ini sabar gitu ya, kena musibah ya yang sabar. Ampun nglokro, ampun napa putus asa gitu. Putus asa. Wong guru ora ketampa teng napa niku? Universitas Negeri, nek wingi lagi pengumuman nggih. Pengumuman apa jenenge niku? SBNPTN. Nah itu. Seleksi nasional napa masuk perguruan tinggi negeri. Ora ketampa terus napa? Nglalu nyegur kali. Nyegur kali ini kali are. Kali are ngene suwis nih kalau terus dadi ini kelelep itu hilang gitu.
Nek kali mriki mungkin rapati jero nggih. Dadi cethek-cethek wae. Nah, justru cethek iki malah dadi ketabrak napa jenenge? Tabrak watu lah ya sudah kalau gitu. Ngelalu atau ndak ngelalu sekarang ini. Tapi nglokro ning omah ning kamar terus ra gelem metu saka kamar. Ora tau adus ora ngopo gitu nggih. Ya, janganlah, ngopo to? Lho ora ketampa perguruan tinggi negeri ya ora kudu ketampa to nggih. Ndak harus diterima itu. Tidak harus diterima. Perguruan tinggi yang lain juga masih ada. Ini kan larang bayar ya larang. Nah, saat ini negeri orang ya bayarnya larang nggih. Di negeri juga bayarnya mahal. Kecuali kalau pinter, sangat pinter lah, malah bisa gratis dapat beasiswa. Gitu. Baik, tidak usah susah, tidak usah terlalu susah. Susah boleh, tapi tidak usah terlalu susah terhadap musibah dan takdir. Sakit, gerah niki, loro ora mari-mari. Loro wis zaman Covid dek menika nggih. Wis mari Covid e loro poneh terus ora mari-mari sidane putus asa. Nek cara wong luar negeri menika njaluk disuntik mati. Jenenge eutanasia nggih. Eutanasia itu suntik mati. Yang disuntikkan itu racun gitu. Disuntik nanti orang itu mati. Nah, gitu loh. Udah dok, saya disuntik mati saja. Enggak boleh putus asa gitu. Jangan. La ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illal qaumul khasirun. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Allah itu yaghfiru dzunuba jami'a. Mampuni dosaku kabeh. Allah itu Maha Penyayang, Maha Pengasih kepada kita gitu. Aja rumangsa napa istilahnya disingkirkan oleh hendak semuanya dibelas kasihani nggih. Tawasau bisabri. Sudah. Terus ini tadi sudah saya sampaikan, Allah bersumpah menyebut namanya atau dirinya atau makhluknya. Boleh, terserah saja. Ini kalau wasyamsi wa duhaha, demi matahari dan waktu duha, dan duhanya apa? Cahayanya. Walaili idza yaghshaha, gitu kan? Itu kan sumpah itu, walail wasyamsi. Apa mulai? Napa? Waduha, waduha dan seterusnya itu sumpah-sumpah begitu. Itu disebut oleh Allah sebagai sumpah boleh-boleh karena Allah menyebut begitu. Tetapi kalau makhluk hanya boleh bersumpah dengan menyebut Allah baik namanya maupun sifatnya. Jangan menyebut yang lain seperti katakan tadi. Demi gunung betul oleh. Demi srengenge ora oleh itu. Demi Allah saja. Wallahi atau demi Allah. Terus asar dengan segala pengertiannya adalah hal penting yang pantas dijadikan sumpah. Mungkin jadi hampir sani nggih. Teng Al-Qur'an itu kan banyak sumpah-sumpah. Itu mesti hal-hal yang penting. Tidak mungkin hal yang tidak penting. Semua yang dipakai sumpah oleh Allah itu hal yang penting. Misalnya apa yang sudah kita tahu ya. Tadi al-lail asyams ini ya ini ya. Wasyamsi wa duhaha. Matahari dan cahayanya. Wal qamari idza talaha, dan bulan ketika mengikuti matahari tadi. Wan nahari idza jallaha, dan saya ini siang matahari komar matahari napa? Bulan, syams matahari ini kok orang makhluk yang penting itu. Awake dhewe nek srengenge lak bingung awake dhewe gitu. Piye le arep bedakne awan karo bengi nek srengenge ora ono gitu. Kaya teng kutub mriku nika. Teng kutub niku kadang-kadang awane niku sedilit banget. Kadang-kadang bengine sing sedilit niku. Jadi di waktu-waktu tertentu wong ngene sithik awane dawa. Ha nek pas poso, sakne banget niku. Puasa kula nate kepanggih tiyang Indonesia mriki sekolah teng Swedia. Swedia niku nggih dekat kutub utara mriki nggih. Wah, itu kalau pas bulan-bulan tertentu kita puasa itu pasane 20 jam. Pasane niku 20 jam gitu. Terus lah pripun niku gimana itu, Pak? Nanti kita puasa berbuka, sholat maghrib, bentar kemudian sholat isya, lalu ya kira-kira ada waktu tarawih sebentar, kira-kira 2-3 jam lagi subuh. Nah, bar niku poso terus 20 jam gitu. 20 jam poso gitu. Nah, niku repot nggih. Sinaosa nggih bar subuh terus turu meleh lah ngopo urung wancine sekolah, durung wancine kuliah, durung wancine nyambut gawe. Terus nek critane niku maghribe sekitar jam 10 malam, nanti jam
11, 12, 13, 11, 12, 1, 2. Jam 2 atau jam 3 itu sudah subuh. Jadi 4 jam. 4 jam itu nanti sudah subuh. Jadi buka, sholat maghrib, sholat isya, taraweh, lalu sedilit, sahur, terus sholat subuh. Baru itu turu gitu, tidur karena belum waktunya sekolah, belum waktunya ngantor. Lah, kalau di bulan tertentu sebaliknya napa jenenge? Awane sing sithik. Awane gur petang jam tok, wengine 20 jam gitu. Nek ngoten niku penak banget poso-poso. Kaya poso beduk niku nggih. Lagi sahur lah sedikit buka gitu. Durung sempat luwe wis buka itu. Nggih, dadi tapi turune ya apa malamnya lama sekali. Ada yang begitu itu. Lah, ini matahari penting itu bagi kita. Bulan juga gitu. Maka setiap yang disumpahkan oleh Allah itu penting. Maka ayat-ayat kaya ngeten iki nggih, ayat-ayat sumpah begini nih, itu harusnya kudune ndadekne dhewe gelem sinau. Ngoten lho nggih. Srengenge iki kaya ngopo to? Pentingnya kaya tak sinaone dipelajari. Dadinya manusia jadi pintar mergo sinau kaya ngoten niku wau. Gitu loh ya. Tahu peredaran matahari, tahu peredaran bulan. Baik. Tadi yang disumpahkan oleh Allah mesti hal sesuatu yang penting, bukan sesuatu yang tidak penting. Terus bukti iman adalah amal soleh. Lah niki. Iman niku kan dilihat dari segi amalannya gitu. Mau kula pun matur nggih. Enek wong aku iman, ning ora gelem salat, ora gelem ngaji, ora gelem poso. Lah, ora iman kowe iki. Iman mboten iman gitu. Iman gitu. Mboten iman tapi iman, masih iman, tidak mau sedekah ora gelem, korban ora gelem, gitu loh ya. Buktinya imam itu. Tidak ada orang beriman yang tidak beramal saleh, tidak ada. Wong iman itu mesti amal saleh, mesti. Amanu wa amilus sholihat. Kan itu ya. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Orang beriman mesti beramal saleh. Orang beriman amal saleh, mesti begitu. Amal saleh hanya bisa dilakukan oleh orang yang beriman. Nah, ini ya. Tidak ada atau orang beriman pasti amal saleh. Amal saleh itu hanya bisa dilakukan oleh orang yang beriman. Apa iya toh? Ambil contoh. Iki enek wong kafir, ora iman. Ning nglakoni kebajikan lho iki, nglakoni kebajikan. Apa kuwi memberi makan orang-orang miskin, memberi pakaian orang-orang miskin, gawe ini omah alat itu, nyumbang gitu nggih, nyumbang ning kene, nyumbang ning kono gitu. Tapi orang tidak beriman. Itu dalam pandangan Islam itu bukan amal soleh. Kenapa? Amal soleh adalah, nah itu ya, kita perlu tahu ya. Amal soleh adalah amalan, perbuatan, bisa juga perkataan ya, perbuatan yang kalau itu dikerjakan, pengamalnya, orang yang beramal itu lebih dekat kepada Allah, semakin dekat kepada Allah. Niku jenenge amal soleh. Gitu. Amalan sing nek dilakoni, sing nglakoni iku dadi luwih cedhak marang Allah. Niku jenenge amal soleh. Nah niku. Lah kula pan sami nggih ngoten, sakniki diuji mawon. Awake dhewe wis pirang taun salat ini. Wis pirang puluh taun nggih salat niku. Luwih cedhak karo Allah apa ora? Lah niku. Yen ora ya berarti hati-hati kuwi amalane gek ora amal saleh ae. Gek amal salat iki ora ikhlas krana Allah gek. Lah ngoten. Dicek piyambak, mboten usah mirsani tiyang sanes. Aku piye ya? Aku wis tambah tuwa ngene iki, umure tambah ngene iki, luwih cedhak marang Allah apa malah tetep wae padha wae. Nek luwih cedhak lah berarti niku tanda-tanda apik, gitu loh. Lihat tanda-tanda apik. Tapi kalau tidak, ya berarti kita istighfar. Astagfirullahaladzim, berarti amalanku ki durung apik berarti. Gitu ya. Belum baik. Karena kalau kita mengamalkan, kita lebih dekat kepada Allah. Orang kafir, balik ke sini lagi. Dia bisa berbuat baik dalam tanda petik. Berbuat baik, memberi orang kebaikan, memberi uang, memberi makanan, gitu nggih. Ning ora mungkin dadi cedhak marang Allah. Lah wong nglakoni ora mergo ora karena Allah kok. Lah wong percaya karo Allah wae ora gitu. Orang kafir, dia tidak percaya kepada Allah, bagaimana dia mau beramal karena Allah? Percaya wae ora kok. Loh gitu loh. Makanya bukan amal soleh itu. Jadi amal apa ya? Amal yang tidak soleh itu saja.
amal salah kalau kata saya ya, amal salah, bukan salah tapi salah. Nah, gitu ya. Gitu nggih, walhasil kita perlu tahu itu. Nah, nanti kita akan tahu banyak sekali ayat-ayat Al-Qur'an yang merangkaikan antara amal soleh dan beriman. Amanu wa amilus solihat. Alladzina amanu wa amilus solihat. Gitu ya. Aminu billah wa amilus wa amalu solihat. Beriman kepada Allah, beramal solehlah, dan seterusnya karena tadi sekali lagi kita taunya wong iman pora iki ndelok amalane, gitu loh. Amalane piye? Ya, amalane apik ya berarti iman kepada Allah. Tapi kalau amalannya buruk, tidak mau taat kepada Allah, walaupun mungkin dia mengaku beriman, itu tidak beriman jane. Amar ma'ruf nahi mungkar harus dilakukan oleh muslimin. Nah, ini kita kadang-kadang amar ma'ruf biasanya oke sing lakoni nggih, sing nahi mungkar sing jarang-jarang niku. Regane ngarai wong nesu gitu. Ora oleh ngene, ora oleh piye to? Duitku dhewe kok ora oleh iki piye? Aku mabuk-mabuk ngene iki lak nganggo duitku dhewe ora njaluk kowe. Gitu kan. Nesu kenapa? Dia ngomong aja ngono kuwi ra kena dosa kaya ngono kuwi. Lah gitu loh. Biasanya begitu-begitu itu tidak banyak orang yang mau, karena niku nek wong Jawa meneh nggih. Wong Jawa niku pekewo gitu. Jano yo kancaku ki yo nglakoni salah ning arep tak lokke. Pekewo aku nek senek nesu piye? Kan ngoten ta nggih. Pekewo lah kita kalau untuk amar ma'ruf nahi mungkar jangan pekewo. Kita berusaha piye ben ora pekewo. Nah, antek ngelingke kancane keliru masalah salat. Nyun sewu salate jenengan niku klentu. Salat niku mboten kaya ngoten niku. Salat kok cepet banget niku. Salat niku napa? Takbir lalu Fatihah. Fatihah niku kan 7 ayat nggih. Salat Fatihah niku 7 ayat. Niku iso 3 detik rampung coba to. Bismillah amin. Opo kuwi mau? Ngoten niku klentu, Pak. Kleru piye? Aku ki sapal sih. Wis sapal aku ki. Fatihah ki sapal lho lah. Nggih niku wau. Kadang-kadang kemungkaran itu kemudian diperbaiki, diingatkan, orangnya marah. Lah kita ya hati-hati nggih, hati-hati. Kadang-kadang ngoten niku wau dikandani, ngoten niku klentu Pak ora trima. Wah aku ki malah ngoten iki, karena sing ngelingke cik cilik, sik nom, sing dielingke sepuh. Kowe durung lahir kuwi le, aku wis salat mangsamu kuwi. Kowe durung lahir. Aku wis salat. Lah kok kowe ngelingke aku saiki piye kowe? Malah jawabane ngoten niku. Aku kowe durung lahir lah, sing ngelingke umur 20 tahun, sing dielingke umur 50 tahun gitu. Gitu nggih, sing iki durung lahir, sing kene wis mulai salat 10 tahun wisan gitu. Atau sudah 30 tahun, selisihnya kan 30 tahun. Aku wis salat, kowe durung lahir aku wis salat. Aku kok iso mbok salahke ki piye? Apa sing bener kowe dhewe? Mboten, Pak, mboten ngoten, Mbah napa Pak. Niki lho, sing leres ngeten niki lho, Kanjeng Nabi ngendika ngene. Wah, aku biyen ora tau krungu kaya ngono kuwi. Wah, malah ngoten nggih. Misale contone masalah soft niku lho, rapatke soft gitu. Luruskan soft Nabi niku ndek menek ajeng salat, diperiksa sik salat soft niku. Ayo sawu sufufakum. Fa inna tasfiyata sofi min samamis shalah gitu, atau fa inna tasfiyata sufufi min iqamatis shalah, dicek di diluruske gitu. Kon luruske ra gelem, rapate ra gelem. Wong masjid ambane semene kok kon suk-sukan. Wegah aku. Mboten suk-sukan, Pak. Niku didhawuhi Kanjeng Nabi gitu loh ya. Kita sampaikan gitu. Lah, nahi mungkar kadang-kadang begitu loh, susah itu. Nek mene niku kula zaman sih nom teng masjid kula, Solo mriku niku enten yai sepuh. Nek dirapati sofe ngoten niku mlayu itu. Dadi cedhaki mlayu. Mlayu ngoten sedane anyel. Wah, pindah kono lho. Ngoyak-oyak aku wae. Lho niki niku diken luruske sop kene rapat ke ora kena. Oh kuwi. Nah gitu dadi kadang-kadang seperti itu. Lah nek cedhaki ngeten niki sikil nggih, sikil-sikil. Cedhaki angger kepeksa dhek meneng sik ngoten niku. Mungkin nek wis mulai rukuk napa sujud apa rakaat berikutnya dia geser. Nah, geser mriki. Niki cedhaki mriki, geser mriki oleh. Lah ngoten niku lho. Dadi geser kanan, geser kiri, depannya pokoknya megah rapat. Mereka harus saling mengingatkan temannya, tidak membiarkan temannya berada dalam kesesatan. Awake dhewe nahi mungkar niku mergo tresno kalih kancane.
Justru karena kita cinta kepada saudara kita, maka tidak kita biarkan dia itu salah. Lah yen rasane gen kono salah kono, salah-salah kono gen dosa kono, mboten to nggih. Nek niki mboten, aja nganti kena dosa wis keliru. Sing bener kaya ngene iki. Oh, dielekke. Ngelekke sing sae nggih. Hati-hati memang jangan di depan orang banyak diolok-olok, jangan. Sendiri. Nyun sewu jenengan wae kelentu. Nek jenengan wong nglampahi ngeten niku kelentu sing leres sing ngeten. Nah, misalnya ngeten nggih, sendirian caranya gitu biar mau menerima kebaikan. Baik. Kemudian ini kita lihat contohnya ya di surat Al-Baqarah ayat 82, Ali Imran 57. Ini sekedar 3 dari sekian banyak contoh. Contohnya banyak sekali itu di yang sudah saya berikan itu kan ada ya, ada materinya itu. An-Nisa 57 ini ayat-ayat yang Allah merangkaikan, dirangkai, digandengkan antara iman dan amal soleh. Contohnya ayat 82 surat Al-Baqarah ini nggih. Walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman wa amilus solihati dan beramal soleh, ulaika ashabul jannah, mereka itu adalah penghuni jannah, penghuni surga. Hum fiha khalidun, mereka kekal di dalamnya. Nah, ini orang beriman beramal soleh mlebu swarga, kahanane kekal ana ing swarga iki, ora pindah-pindah. Ajeng surat Ali Imran ayat 57. Wa ammal ladzina amanu wa amilus solihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbudz zalimin. Wa ammal ladzina amanu, dan adapun orang-orang yang beriman wa amilus solihat, ini juga dirangkaikan ya. Orang-orang yang beriman wa amilus solihat dan beramal soleh, fayuwaffihim ujurahum, maka Allah menyempurnakan kepada mereka pahala mereka. Ganjarannya disempurnake dening Allah. Wallahu la yuhibbudz zalimin, dan Allah itu tidak mencintai orang-orang yang berbuat zalim, tumindak aniaya. Boten ditresnani dening Allah. Lajeng surat An-Nisa ugi nomor ayatnya kebetulan sama nih ya, 57. Walladzina amanu wa amilus solihat, dan orang-orang yang beriman dan beramal soleh, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar, kami akan memasukkan mereka, kami Allah akan masukkan mereka jannatin, ke kebun-kebun, jannah-jannah yang tajri min tahtihal anhar, mengalir dari bawahnya itu beberapa sungai, khalidina fiha abada, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Lahum fiha azwajum mutahharah, untuk mereka di sana ada jodoh-jodoh yang disucikan. Wa nudkhiluhum dzillan dzalila, dan kami masukkan mereka ke naungan yang terus-menerus ada, naungan terus renek panase babar pisan, enek ekor iup terus. Nah, gitu. Ya, sekarang kita lihat hadis kaitannya ya. Rasulullah nanti ngendika ngeten iki, memegang pundaknya Ibnu Umar lalu mengatakan, kun fit dunia ka'annaka gharibun au abiru sabilin. Nah, itu. Jadilah kamu di dunia ini seolah-olah kamu adalah orang asing atau penyeberang jalan. Maksudnya gimana? Nek wong asing, awake dhewe wong Indonesia nggih, dolan teng Amerika, jadi orang asing kan kita. Nah, kan kita tidak melama-lamakan tinggal di sana atau apa istilahnya, membanyakkan harta di sana kan enggak toh. Lah wong kita mau pulang iki ning Amerika gur seminggu, lagi arep mulih iki baru arep mulih ge sing dipersiapkan sing ning omah no, ora ning kono. Lah itu, orang asing itu seperti itu. Atau penyeberang jalan, sekedar lewat saja, melintasi jalan. Nah, kan tidak banyak yang diambil kecuali yang diperlukan saja. Terus Ibnu Umar berkata, lah ini yang berkaitan ya. Idza amsaita fala tantadiru sobah. Kalau kamu masuki waktu sore, jangan menunggu pagi. Ini kaitannya dengan ngamal nggih. Niki wekdal sonten ngenten iki, wekdal dalu ngenten iki iso ngamal. Aja nunggu tekan sesuk. Sesuk wae lah. Amalane sesuk. Oh, ampun, yang bisa kita kerjakan sekarang kita kerjakan sekarang. Yang nanti besok kita kerjakan lagi, ada amalan yang lain lagi. Loh gitu loh, masing-masing ada amalan sendiri. Nek setuju kalih gambaran kula niki mung gambaran nggih. Bukan hadis, bukan.
Cara carane niku saben dina niku kaya enek kotake ngoten. Nek pun nate mirsani nggih pabrik niku nggih, pabrik ngiseni napa? Misale botol enten iki diseni banyu. Kan mlaku terus buka. Diseni banyu terus mlaku naik kan nggih. Jadi di ban berjalan itu di pabrik-pabrik kan ada ban berjalannya ya. Geser-geser itu. Lah ini apa namanya? Dia kotaannya itu kotaan hari gitu loh. Niki dinten apa? Dinten Senin tanggal 17 Juni. Nah, itu. Itu satu kotak sendiri. Nek awake dhewe ora ngamal teng kono, kotak niku kosong. Ndak ada isi pahalanya. Jangan bilang sesuk lak iji eneng neh. Oh, mboten, sesuk niku amalan yang lain. Kotak yang berikutnya lagi gitu. Kaya wong dikandani, kowe kok ora salat ngopo? Alah sesuk lak eneng salat. Loh, iya, saiki ra salat Isya, kuwi kotake ilang wisan, wis kelangan, wis kehilangan salat Isya. Atau Isya masih bisa sekarang nih, Maghrib dia tadi tidak sholat, maka itu hilang sudah. Besok itu kotaan yang lain lagi, Maghrib yang berbeda lagi, gitu loh. Dadi kelingan zaman tahun pinten niku? Tahun 94. Kalau kelingan banget mergane kula tesih kuliah teng Jogja ning pas teng Solo niku 94 niku. Enten Piala Dunia napa? Final Piala Dunia gitu. Finale niku jane mulainya jam 3. Ha ning suwe banget kok niku. Nek mboten kelihatan tuh Brazil kalih Itali nek mboten kelihatan tuh gitu. Mboten kelihatan nggih. Niku final 2 kali 2 40 menit ora enek sing ngegolke. 0-0 udah ora enek gol. Tambahi 15 menit ping pindho nggih. 15 menit ora enek gol meneh. Sidane penalti. Lah pas mulai penalti niku pas adzan subuh. Wah, tenan iki, adzan subuh. Allahu Akbar adzan subuh itu. Kok delalah sak kanca niku ndelok TV waktu itu masih lihat TV kan ya. Lopon ngomong, tinggal sholat subuh lah. Iman. Loh, batinku lho, kalau pulau ngomong, iki engko ora orang dibaleni nek, mesti siaran tunda to nggih, wong jenenge Piala Dunia. Wis to engko ndelok engko iso ora apa-apa. Jawabane piye? Subuhan bendino eneng. Iki petang tahun pisan jarene. Oh lah dalah. Jarene subuhan bendino eneng iki petang tahun pisan lho. Ya wis. Kayaknya saya salah satu masjid sendiri, yang lainnya ada enek sing ikut salat subuh, ada yang salat subuh atau salat subuh engko carry gitu loh. Iki mumpung napa jenenge Piala Dunia itu. Nah, akhirnya saya pulang, pas saya pulang dari subuh, selesai salat subuh pulang, pas rampung gitu. Pas rampung penendang terakhir tidak masuk gol tidak gol itu loh. Akhirnya kalah itu, Italia kalah, yang menang Brazil setahu saya, ingat saya. Nah, itu jawabannya kata niku wong. Iki kan petang tahun pisan, salat subuh bendina enek. Oh, salah itu. Salahnya kenapa? Bukan salah bendina enek. Iya, bendina enek salat subuh. Nek salat subuh sing dina iki, mbok ijoli sesuk iki ra iso. Sesuk salat subuh yang lain lagi gitu loh. Ora iso, niki wis ilang ya wis ilang gitu. Ndak bisa diulangi lagi. Sesuatu yang sudah lewat tidak bisa diulangi lagi. Kayak wow, niki botol. Begitu ada botol lewat mau dimasuki air kok dia ndak buka. Airnya tumpah, udah lewat, botolnya tetap kosong. Nanti kalau sampai di sana, niku nggih napa? Nggih pabrik niku disortir, iki kosong, sortir rasa didol, ini kosong kok rasa didol ini. Buang kan gitu. Begitu caranya, berpikirnya begitu. Sama dengan kita. Kalau waktu sore jangan nunggu pagi. Kalau waktu pagi jangan nunggu sore. Apabila kamu masuki waktu pagi, jangan nunggu waktu sore. Idza asbahta fala tantadiril masa itu. Terus wahud min sihatika lisaqomika wa min hayatika limautika. Ini kata Ibnu Umar, ini bukan hadis ini ya, omongan Ibnu Umar. Ambillah dari sehatmu untuk sakitmu, maksudnya ketika kamu sehat, beramallah amal yang banyak. Perlu nih nanti kalau kamu sakit kamu tidak bisa beramal kayak gitu. Mumpung sehat, ayo sregep nyang masjid, sholat jamaah. Engko nek wis lara, sholat jamaah ora kuat. Sakit tok, gitu nggih. Ndak kuat untuk jalan, saya ndak kuat. Anak-anak muda atau mungkin yang masih seumuran dengan saya nggih. Masjid masih kuat, tapi nanti sudah anak-anak muda atau yang seumuran dengan saya. Saya sudah tua tapi seumuran dengan saya gitu ya, 40 tahun ke atas gitu. Masih kuat di masjid nggih. Mengke nek pun usia pun sepuh,
apalagi kena penyakit stroke gitu nggih, itu masjid susah ke masjid. Nomale masjid mriki niki munggahe angel nggih. Ndak ada tempat, lah itu susah. Nganggo kursi roda ya angel, munggahe carane piye. Susah kan? Nah, makanya. Jadi walhasil mumpung masih bisa, ayo kita beramal. Nah, ngoten nggih. Monggo yang sudah ada unjukan silakan diunjuk. Kemudian ini yang sudah terkenal tuh ya. Iqtanim khamsan qabla khamsin. Nah, gunakan yang 5 sebelum yang 5. Apa itu? Syababaka qabla haramika. Nah, masa mudamu sebelum tuamu. Ketika masih muda, ayo digunakan sebelum datang masa tua. Sehatmu sebelum sakitmu, tadi sudah saya sampaikan nggih. Sehat sebelum sakit. Ini kan masalah waktu juga ya. Kayamu sebelum miskinmu, mumpung masih kaya, masih punya kekayaan, digunakan sebelum nanti tidak kehilangan kekayaan jadi miskin. Kemudian longgarmu sebelum sibukmu. Sibuk, tidak bisa banyak berbuat, masih bisa longgar lah, alhamdulillah, longgar digunakan untuk begitu. Nanti kalau sudah sibuk banyak urusan, angel arep ngamal nggih. Mumpung cek longgar, ayo ngaji, ayo ndengi Quran gitu. Ini saya mau iklan ini, mau menawarkan ini. Kita punya program training 3 bulan. Training Quran telung sasi. Telung sasi niku ning di asrama mungkin nggih, dadi mondok telung sasi mawon niku Quran 30 juz katam. Sinau Quran 30 juz. Lah aku wis tuwa niku, peserta tertua itu dulu yang pernah itu usia 70 tahun. Paling tua nggih. Yang aku sih nomi, yang paling muda itu usia 13 tahun. Nah, gitu. Kenapa? Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Allah ngendika ngoten. Allah wis gampang nih Quran membuat mudah. Walaqad yassarna, kami mudahkan Al-Qur'an itu untuk jadi peringatan. Fahal min muddakir, adakah yang mau mengambil peringatan? Gitu. Diulang-ulang dalam surat Al-Qalam itu nggih. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir gitu. Diulang-ulang. Ini nanti kalau tidak ada perubahan tanggal 12 Juli itu kita mulai nggih. Jadi diasramakan teng Solo mriko ningan, Solo mriko nggih. Boleh, pokoknya asal syaratnya itu nggih matur nuwun. Yang pertama bisa baca tulis bahasa Indonesia. Yang kedua bisa baca tulis bahasa Al-Qur'an. Bisa membaca Al-Qur'an walaupun tidak lancar ya. Artinya bisa mengikuti. Terus sehat jasmani ya, dirinya dalam kondisi sehat. Itu saja ya yang penting ya. Kita sudah berkali-kali mengadakan itu. Pokoknya sinau Quran dalam waktu 3 bulan selesai 30 juz ya. Terus yang berikutnya, yang terakhir ini amar ma'ruf nahi mungkar. Kata Hudzaifah bin Al-Yaman, Rasul bersabda begini, walladzi nafsi biyadihi, ya, demi yang jiwaku ada di tangannya, la ta'murunna ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkari gitu. La ta'murunna bil ma'ruf, sungguh benar-benar kalian amar ma'ruf, beramal memerintahkan yang baik, mencegah yang mungkar, atau kalau tidak layusikanallahu iqab, Allah akan menimpakan siksaan, azab azabin minhu. Terus kalau sudah ditimpakan siksa itu kalian terus donga fayadullah wala yustajabu lahu, tidak diijabahi dongane itu. Wis donga ning ora diijabah mergone apa? Mergone ra gelem amar ma'ruf nahi mungkar. Dadi ini abot nggih. Nek mboten enten sing gelem amar ma'ruf nahi mungkar, mungkin nek enten Allah menimpakan siksa, ditimpakan siksa, itu donga ora dikabulke. Nyuwun ya Allah siksane pun dicali ya Allah, ora dikabulke. Nek ben ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, gitu loh. Makanya mari kita beramar ma'ruf nahi mungkar dimulai dari diri kita, keluarga kita, baru yang lain-lain gitu. Puterane niku cek nom lagi las-lasan tahun 17 18 ngoten nggih. Dikongkon nglakoni agama kok ora gelem. Ah, dikandani, "Ele, aja marai dosa le. Ayo. Gelem salat, ayo salat." Gitu. Mulane nek dhewe kudune kan ngelatih salat niku wis cilik gitu. Cah cilik wis dikandani salat. Nek Nabi ndhawuhi nek wis 7 tahun dikongkon
salat. 10 tahun ra gelem salat ditutuk, dipukul, tapi pukulan yang tidak membahayakan ya. Sakit tapi tidak membahayakan. Gitu ya. Ini amar ma'ruf nahi munkar. Anak-anak kita dijaga seperti itu. Saat ini ngeten iki lho, masalah ini lho, masalah HP ya itu. Anak-anak itu cilik-cilik wis kecanduan HP. Main game ayo. Main game terus ngantek saking kecanduan ini niku sidane digawa teng rumah sakit jiwa. RSJ. Jadi sakit jiwa, dianggap sakit jiwa. Kayak wong edan lho. Jadi itu ada videonya kan ada tuh ya. Orang itu, anak itu, ya mungkin usia SD atau SMP ngoten niku. Teng rumah sakit jiwa disoting sama wartawannya itu. Teng mriko niku orang wis ra nyekel HP wisan karena enggak boleh sudah dilarang oleh pegang HP. Tapi tiap hari itu ngeten iki lho. Ra enek apa-apa niku. Di tangannya itu enggak ada apa-apanya, kosong gitu. Tapi gini terus itu. Jadi saking kecanduan ini lho. Ngene terus. Mboten dikir lho niki mboten. Mboten subhanallah mboten ngoten. Niki zaman biyen nyekel HP niku lho. HP-ne wis ilang jek kaya ngene iki terus. Lho ngene iki. Ya. Makanya kita jaga anak-anak kita itu amar ma'ruf nahi munkar. Aja kaya ngono kuwi wis mandeg. Nah, gitu napa meneh sakniki wis do sekolah. Biasa ngene nek ben mergo napa niku daring sekolahe dadi nganggo HP wae. Padahal jane ya sing gurune mulang kene dolanan game. Ora kok ngikuti gurune ora, dolanan game gitu ya. Begitu ya. Jadi kadang-kadang memang kerugiannya di situ. Baik, sampai di sini yang bisa saya sampaikan. Sebelum saya akhiri, barangkali ada yang ditanyakan. Kalau ada, monggo. Tidak ada. Qulu qouli hadza, astaghfirullah li wa lakum, alhamdulillahirabbil alamin.